Yes? That place is very dangerous, I was telling you. Because even our dog also need to continue. Dakilak sya luti kedukan mobile hamot pran kedukan badan hasenda kapaget store bak kitrai dukan ki etho bak kinong luti kila simlot yaki mobile baro lat nyo tang kikat dukan tili ki jat mobile bak hamtat dor lalap ningkong ya ni gajingja haka step jong kat sautolik ujil leu kat bak kidang mot baron play ya dukan kitrai dukan kila suba bakani kala banja haka pon line sau buji em stem kitrai kila yatho bakinong luti kila lawno ya ka box jong ka CCTV bat katkum ka video footage belayo na CCTV jong ka paret store layo i bawai ubrio ulaya tawer ha ka te ka jaka bat habakili kitrai dukan kila yatho bak ka CCTV ka badan hamot pran kam tre kam setiap kumta kimla banyo isai manu badong kati hadin katukat ni Paul kipulit na ka crime scene unit kilawan man poy hakati ka jaka ban pelong ya ka jingtokit ka bamanya batkat hadu kan ni ka Paul balapla ya ka khubor umpat la ban pinsisa manu badong kati batkat nungun mobile to bro tu alu bro di company jongka Samsung company ora alu bro jongka Vivo company ora alu bro jongka Oppo company ora alu bro jongka Realme ora alu bro jongka Redmi ora alu bro yang ta jongka Tecno bro di model ora alu jongka Lava ora alu jongka Tecno ora alu ni labu bina pandai kang ba ngap nilong bangi inam ni itu lalau itu box be jongka main box jongka CCTV jadi ada don dapat tuh main box si tadi ngelak dan lapik lagi ba bawan ban tu nak dukan porte ngimtip ke porte nomor ba pun mentang step tinggi tip bukan ngimtip ya itu nomor i mejong i isa sejerong deh kan jongni ke penting te kan ni layu hamjia be po ni motran sekedar kami yang ni po motran telah ada aku menghang ni po bukan jongi kini kami motran kadang satu ti pinong kuno ngin sigi bas kendong seperti laat bentuk do besuk kan tinggi nak kaliang jongi request nang nis kemat lat banjia gibi dukan kumni ti kanlong safe site bangi hakmat ang ni rom safe site ti dukan ki bodong umni ti hablong husiar ba ki try dukan menang nis kemat ki haban ono habu security maman ke dukan umni ini ki dukan balong ni kebalan bi security yang ni ro si mit kini kami motran rang jia ti manung kendong serot besuk ti kin yo bantu ti bajan tadi jongka government ni mo jong police ni babuan ni mo kan mo show man katay naman katay ka CCTV try kala long focus kani kami hang ni mo pan min hang ni antara ni kaliang jong katay ngi try nga hook in yo ay gitu giba ya simil mobile ana biang police department ki try hook try you try ngi lap ya ka ini mobile ni sayo la kali na ki police department baka do mentating la ada ya keren mentan ki ong gin si pet isagi na CCTV jong ki dengar nga la request ki ong ba ngi bagidan jajang CCTV gede po sadar gidan gamin jong ki mo te nang tukin pet tengah ong check na ikata kayu try tip ada la check tengah la ban yu tetapi ngong pi mentan kata kaju komunitas mentan te kumbulong mau pi kene gede gamin main mo tran gede gamin market ang ni kami kami market bahwa kadang ke patrolling jong ki polis baki ong kadang dalam 24 hours mah patrolling kini mah mokar sedikit area ke balong bajia gi mah commercial area kadang main mat pranang ni haba kani main mat pran kani hang ni karang jia bah kani khamat ki pra ti pinong gi ba dukan gi ba store kendong short ti pinong gi kan sukum no we gamut yu gini bu ini patrolling kamdan jumot ban bu ni patrolling kum ni haba nang satu ni kamdan jumot i rupan bu patrolling bah ban bu patrolling kum ni te bu perling tangga korba ya dia ba jingkuma community po kan bu eman safe site police department ibu man na bantaban pet ya mi gani ga jigini jingtu tim komentar bla se gani jingtu game jing penyap riu jing yu kejur ndai community for la dai ban yu be kumne jadi olat hamin gani mak tang ki olat mantu ti kiba bengkel cukup no bi kata apa pak tip ya kata ru Wong ba kita ki CCTV bawa ke hajrong ki klam terekam tidak apa kita mereka boleh ya pada hantu sebenarnya ya kedua bagi labuk kan di labuk katai dikum ke home department kita pencim kia kan yang ni nadok last month tu satu pun bahagi di kancilin satu mobile kira di apa Sardar police station ki orang pakai dia yo iki footage kita yo ki orang pakai miat kam terekam hantu dia satu kat tu lah dia fikir kan dikum nak ke home department tu dia kan fikir bahagi ki jinja ki beret kamtam sikit ki area jungi hapar ba kurumar la jor ki kurumar ka CCTV kala long kumlo kala long tang hai ki por hapar ba thanda ba ki CCTV kimlong show gei ke badan silindet jong kini ki baro
Nata kada ke police department, nim kena tang ke police department, nim kena iki badan hang to baru kan iki badan pet iki iki law and order. Kita pet ha. Kamtang ni hang ni, ha khamat. Girak salit hado kan ni, diki paulang. Kaya benda ke menjai kimi ke depan pada. Lada kim sim kiai kita penjual yang tak footage mah haba kini ki CCTV ki private kini ki area jomi. Tinggi nak kum nak kalian gayeng, bat nak kalian di para jongaru. Ni ketujuh yang ke sarkar, bagi ke police department bagi lei coba kini CCTV. Am bakin terekam tang hapor bab dan kijip keluar hawat peran. Ni haba lah haka ayu bekla peran ini pada bang nak pasti ni ite ni akhat ken di ang pet mo tukan jong mama ati tu ite ifun kenya mama ite kisawan haba ka box jong nanti ni pun CCTV kamera tang ba ka box ru tiara lang ini pada hang ni mak tindak ni CCTV kamera ni dang suku ni disadir lagi kini lais ni dang suku ini ang check nang ni sio ni ken hang ni pada tapau ti kadon ti sa ong ken ni pen Itu ke produk saya. Jadi tipo sandunai itu pun katahi kata bejiri dia ini. Itu tinggi itu ada, tambah yuk cari kelaju, cari mau kelas tu peteng hang tikukan syoi, cari tukan kilet ban ni cincin, lah bentuk di komentaru, ini lengan itu ada di beliau.